Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Breh dak goe puasa sunat mandum beuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilaih. Wa na'udzu bihi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma fasalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi hadina lissawab wa ala tabi'ina lahum bi ihsani ila yaumil ma'ab. Allahumma fasalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wal ansar was salihin ajma'in. Hadirin abu-abu, umi-umi, adun-adun, calon-calon jeunazah banmandum. Buah langkah yang paling utama, mari kita senantiasa untuk bersyukur terhadap nikmat yang telah dititipkan oleh Allah kepada kita. Kalau bukan karena taufik dan hidayah Allah, mungkin malam nyoe geutanyoe han akan trok keunoe. Maka dalam hal nyan, sangat pantas dan sewajarnya untuk kita bersyukur kepada Allah terhadap taufik, hidayah, dan barakahnya Allah kepada kita. Maka kaum mak, kaum ayah yang dimuliakan oleh Allah, sigohlom lôn tamong dalam dakwah, apabila na kaum mak dan kaum ayah yang ingin neuneuk woe, hana peue-peue, silahkan neuwoe. Cuman peusan lôn tuan, hati-hati bak jalan, woe blah wie sabe. Kadang tajak keunoe bunoe cuman tadeungoe lagu, man jinoe lagu ka seuleusai, alhamdulillah, silahkan. Oh, hana neuwoe. Meunyoe hana neuwoe, peusan lôn tuan pertama. Aci bri geulinyueng siat keu lôn, kosongkan até siat, deungoe beugét sedikit nasihat, tameulakée bak Allah beuna manfaat kepada pribadi lôn tuan dan bermanfaat kepada seluruh jamaah banmandum. Tameulakée bak Allah Subhanahu wa Taala, untaian demi untaian kata yang keluar dari lidah lôn tuan, tameulakée beu bak Allah beuna manfaat uroe, beuna manfaat malam. Andai kata malam beujeuet keu lampu sebagai penerang, andai kata sijuek beujeuet keu ija limbot yang memberi kehangatan, manfaat uroe, manfaat malam. Kaum mak, kaum ayah, peureulée taingat lé geutanyoe. 13 thon dakwah Rasulullah neuék di ateueh panggong, di ateueh mimbar-mimbar dakwah, hanya neuajak kepada umat Nabi Muhammad dengan kata-kata ittaqillah, dengan kata-kata bertakwalah kepada Allah. Pakon? Karena dengan takwa, geutanyoe akan tareumpok segala solusi di dalam kehidupan. Karena dengan takwa, geutanyoe akan bisa menyelesaikan sebuah masalah dan problema dalam kehidupan geutanyoe. Uroe nyoe, neupatéh pih jeuet, hana pih jeuet. Pakon generasi muda anco? Nyang tuha-tuha reuleuh, nyang dara-dara ka abéh meumasalah. Jawaban jih karena tidak bertakwa. Contoh yang paling dekat, apabila akar daripada sebuah bangsa dan agama sudah kompak bak pike keu agama, insya Allah agama nyoe akan gét. Contoh, aneuk muda bunoe di meuseulaweuet, jareueng takalon gampông nyang ibeudôh aneuk muda di meuseulaweuet kepada baginda Nabi dalam rangka memperingati hari lahirnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Keu soal dong-dong, mét-mét abah tok hana kheun hom ilée. Pokok jih aneuk muda ka didong inan di meuseulaweuet bersama. Nyang na mét-mét lidah hana iteupeue kheun, hana peue-peue. Pokok jih, jih ka na inan. Teutapi tameudoa bak Allah, lagée nyan kompak bak meuseulaweuet, beu lagée nyan kompak cit bak kubah chip haram jadah nyang na di Beurawang nyoe. Bék bak meuseulaweuet kompak, bak chip pih kompak. Nyan panitia sigoe ngon keutua peumuda, aneuk-aneuk muda mandum kutampa. Jaroe kuubeue, tapi meunyoe ka awak kah, sip. Nyoe barô mukadimah gohlom dakwah. Oh, han cocok meunan. Karena Rasulullah hana pernah geumusyawarah deungon geutanyoe di saat geuneuk peugét sesuatu, apakah cocok atau tidak. Maka, pertanyaan yang paling mendasar terhadap Gampông Beurawang, neudeungoe beugét, neusimak beupaih. Nyang muda-muda dalam Gampông Beurawang na di meuinong? Hana. Alhamdulillah. Ya inong-inong na, peue, na di meuagam? Hana. Ya agam-agam nyang muda-muda na keunong narkoba? Hana. Keu bandar na? Hana. Alhamdulillah. Droeneuh Abu, na karu-karu ngon ma neuh miet? Idroeneuh ma neuh miet na karu-karu ngon ayah agam? Berarti Gampông Beurawang hana masalah. Ya inong hana karu ngon yah agam, yah agam hana karu ngon peurumoh, aneuk muda hana mabök, hana meuinong, hana keunong narkoba. Sip. Nyan hana peue-peue, biasa. Karena chip nyan adalah sebuah perjuangan yang tidak mungkin kita tinggalkan. Maka satu kata bagi bandar chip, lanjutkan. Pakon? Karena ya perjuangan Abu dulu, yaitu Abu Lahab. Maka nyang maén chip, nyang peubloe-peubloe chip, nyang weng-weng chip, nyan adalah keturunan Abu Lahab. Maka satu kata, wahai calon-calon Abu Lahab, lanjutkan. Ka cocok meunan? Barô cocok, na idin lôn tanggong jaweueb ngon Allah Taala kaweng chip. Solusi nyang peurtama, lheueh kaweng chip ka seumbahyang. Lheueh kaweng chip kajak éh beuet. Nyan lôn tanggong jaweueb ngon Allah Taala. Tapi meunyoe gara-gara ka maén chip, gara-gara kaweng chip, ka seumbahyang hana ka rumpok, kajak beuet hana ka rumpok, nyan ka tanggong keudroe keu ngon Abu Lahab uroe akhirat. Titik ubé droe hana koma. Jadi, droeneuh ketua pemuda, nyoe droe keu ilée kurah. Soe ketua pemuda nyoe? Pat. Ah, ya, boleh. Idroeneuh ketua pemuda beuseumangat bacut. Beugigée. Awak nyoe na iweng chip, cok HP pok tampa ureuëng ju. Ya, beuna. Tapi bék, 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 bék. Hai, ithèe lé kaphé, beurawang kot tiga iweng chip aneuk muda. Ithèe lé kaphé. Maka ilôn sabe kupeugah bak Kapolres, "Hai Kapolres, u beurawang kajak, u beurawang." Maka meunyoe le dakwah, akai ureueng lagèe that, hana manfaat dakwah. Cok kèh, bloe minyeuk bensin, cok panggong, teut, selesai masalah. Peue dakwah, thôn nyoe peugah dakwah, thôn ukeue peugah dakwah, thôn ukeue lom peugah dakwah, akai ureueng lagèe that. I peurangkat gampông hana ikot majeulis taklim. I ureueng gampông hana beuet. Nyang muda pih tan beuet. Dakwah, nyang na habéh boh seudeukah geumbelek. Peue urusan. Kaum mak, kaum ayah, adun-adun, calon-calon jeunazah banmandum. Maka dakwah Rasulullah, "Hai umat lôn, aci siat gata bertakwa kepada Allah, karena dengan takwa yaj'al lahu makhraja." Dimna persoalan dalam kehidupan dunia, aci survei siat. Dimna ureueng nyang mita seunang, dimna ureueng nyang meurumpok susah. Uroe malam bak pike keu seunang, tapi uroe malam susah. Dimna ureueng nyang geuteubiet beungoh, geuwoe cot uroe. Geujak cot uroe geuwoe seupôt. Dari seupôt geuwoe malam. Deungon tujuan bak mita kaya, tapi karab seuluruh jih ureueng gasien. Dimna ureueng bak mita sehat, tapi nyang geurumpok malah sakét. Maka hadir Rasulullah geubri solusi keupada geutanyoe umat, supaya geutanyoe bèk udeb terombang-ambing bagaikan kapal di tengah lautan. Sabab dunia pada akhir zaman cukup brat that ka anco. Nyang agam-agam ka abéh jeuet keu artis TikTok, nyang inong-inong ka abéh jeuet keu artis selebgram. Pane selebgram di Beurawang, apam keuh? Istilah Beurawang taduek ka jeuet keu selebgram, ka jeuet keu awak-awak peubloe skincare, ubat jerawat. Nyang bloe ubat jerawat, jerawat ubeut-ubeut jih nyang muka ubé-bé tapak jerawat bak muka. Selebgram. Maka nyang dara-dara, nyang inong-inong peusan lôn bak gata. Kajaga maruah keu bacut. Kajaga wibawa keu bacut. Bèk kajak cok HP kabuka aplikasi, kabuka TikTok, kagoyang-goyang inan. Ikei hai ku kala mudah ku. Kahapôh keudeh aplikasi nyan, mudah ku ikei, meulu'ok-lu'ok mudah ku. Cok HP aplikasi TikTok goyang, hai ku peuke ke. Ha. Beutôi-beutôi hai. Sakét utak kau ke. Nyan cit pih seulamat dak. Nyan cit pike. Ka, woe bak that. Maka hai mak meutuwah, dakwah malam nyoe neugaris bawahi beuh. Ilôn barô beumanfaat keu dakwah, dan droeneuh barô manfaat neudeungoe dakwah. Lheueh dakwah, akai brok beurubah meunjadi göt. Meunyoe beurokon hana neuseumbayang, lheueh dakwah beuna seumbayang. Beurokon sigohlom dakwah, majeulis taklim kosong. Seuleusai dakwah, majeulis taklim peunoh ureuëng. Nyan tugaih droeneuh peurangkat gampông untuk neupeuudeb beuet dalam gampông. Mak, ureuëng tuha peue malam beuet gampông? Malam Sabtu. Peurangkat gampông na jak? Na. Tuha lapan bri droe? Lapan. Tuha peuet? Peuet, ka 12. Duson? Na meunam, ya, deungon keu 18. Alèh nyan keupala nyoe, keupala jih tu. Aci survei dak. Watée pengajian, peurangkat gampông nyan na ijak. Nah, maka jih kupeugah ikei bak dakwah lé nyoe, rata gampông peurangkat ka lagée arah katée tu. Peugah pengumuman bak masyarakat, malam nyoe na beuet, iji tangak-tangak keudroe bak warong kupi. Peue peurangkat? Kiban tapeudeh peue keu masyarakat, ikah peurangkat hana kajak keunoe. Gadôh kacok péng keudroe tieb-tieb buleuen hai ras. Astagfirullah. Nyoe peurangkat gampông gob, kon peurangkat gampông Beurawang. Meunyoe peurangkat gampông Beurawang, ka lheueh cerita bunoe lewat nyoe, gampông kamoe Teungku, meunyoe beuet nyan peunoh ureuëng lam meunasah. Meunyoe keudè kupi cit, cit hana ureuëng ju watée beuet, sidroe sagai bang nyan. Alhamdulillah, peugah ilôn. Nyang bèk kapeungeut kèe, peugah. Uroe nyoe hana lé tapeugah seujarah Rasulullah bak teungku-teungku nyoe. Karena ureuëng nyoe seujarah Nabi ka muphom. Kok iya teuh ukeue. Nyoe jebakan panitia, hak droe jih pakèk peugah biôh. Ai maklum ju hana sehat. Dari 12 Rabiul Awal phon. Nyoe teumasuk lagak soe nyoe. Biasa pane na cerah runggu-runggu ateueh tan di teubiet su. Kaum mak, kaum ayah yang dimuliakan oleh Allah. Maka na sepakat. Lheueh dakwah, jak beuet, na sepakat? Sepakat. Yang muda-muda, na sepakat lheueh dakwah beu-udeb beuet? Sepakat. Aplikasi chip na sepakat ka hapus? Minta je keu bak saud, na sepakat ka hapus? Ya, bere-bere. Idroe keu nyang inong-inong, ya, idroe keu buet droe keu biasa, hana upu. Kawoe beungoh ka teubiet seupôt nyang buet droe keu. Ka. Kaum mak, kaum ayah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Hai mak meutuwah, hai ayah meutuwah. Andai kata na Rasulullah malam nyoe, watée geukalon generasi yang merupakan harapan agama dan bangsa, semakin hari semakin hancur, semakin reuloh, pak luyak. Prediksi lôn, Rasulullah akan mengalirkan air matanya yang membasahi jenggotnya. Watée geukalon generasi muda hari ini, yang mana Rasulullah demen geuwarisi agama nyoe bak para pemuda-pemuda, namun pemuda uroe nyoe ka abéh reuloh, ka abéh anco, ka digeurogoti oleh narkoba. Aneuk muda geutanyoe uroe nyoe ka keunong narkoba. Aneuk muda geutanyoe uroe nyoe ka dimeujudi. Aneuk muda uroe nyoe ka keunong zina. Peue aneuk muda geutanyoe uroe nyoe habéh dum ka. Man kiban cara agama ukeue. Aci pike siat. Maka Rasulullah neupeugah dalam sebuah hadis, "Kaifa bikum?" Bagaimana dengan kamu di saat dunia dalam sebuah kehancuran? Para sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, pakon agama droeneuh reuloh lagée nyoe bak uroe nyoe? Pakon generasi agama dan bangsa ka abéh anco lagée nyoe uroe nyoe?" Rasulullah menjawab, "Pertama, sultanun jair." Akibat generasi agama dan bangsa reuloh, pertama gara-gara pemimpin yang meuutak uyab. Pemimpin-pemimpin yang hana tanggong jaweueb. Makna pemimpin nyan kon presiden, kon gubernur, bupati, camat, keuchik, kon. Makna pemimpin adalah droeneuh sendiri terhadap diri droeneuh. Itu hakikat daripada pemimpin. Geutanyoe pemimpin bagi siapa? Bagi seluruh anggota tuboh geutanyoe. Aleuh nyan soe nyang menjadi pemimpin? Ibu dan ayah geutanyoe. Alheuh nyan soe? Pak Keuchik, tuha peuet dan seluruh perangkat gampông. Alheuh nyan soe? Pak Camat. Alheuh nyan bupati. Alheuh nyan gubernur. Alheuh nyan presiden. Pertanyaan. Aci peutunyok tiep pemimpin-pemimpin nyang kana uroe nyoe, padum persen nyang item pike kiban cara beuseulamat agama Allah? Padum persen? Pat oknum pejabat nyang item pike beuteugak syariat Islam lam nanggroe Aceh? Pat? Ci peutunyok siat. Kon mandum peugah syariat Islam. Den-den pula pisang, bang-bang pula padi, bak babah syariat Islam, nyang penting pruet beuraya sabe. Wajar generasi uroe nyoe ka abéh reuleuh. Pakon? Karena pemimpin ka abéh cuek terhadap generasi, artinya agama. Na teuingat mak watée céb-céb geutanyoe jameun. Bék jiôh lôn peugah meunyoe teudong syariat Islam. Jameun. Jameun hai mak meutuwah. Watée céb-céb geutanyoe. Meunyoe geutanyoe tapiep rukok, meunyoe ireumpok lé aneuëk muda, icok rukok nyan iwiet dua. Meunyoe panyang watée iwiet, icok ipleue bak paleuet jaroe geutanyoe. Tawoe u rumoh tapeugah, "Mak, si jéh ipoh lôn." Pakon? Gara-gara lôn piep rukok. Peue geuseuôt lé mak teuh? Ka jameun ka kuyue tampa keuh. Ka lheueh kupeugah hana kubi piep rukok ikeue aneuëk muda. Wajar jameun aneuëk geutanyoe han sampai reuleuh. Pakon? Semua ikut andil berpartisipasi terhadap syariat. Nyang muda-muda, kiban cara beuseulamat adoe. Ureuëng tuha kiban cara beuseulamat aneuëk muda, sehingga mandum seulamat. Uroe nyoe bak soe tapreh? Nyang tuha ka abéh reuleuh, nyang muda ka abéh anco. Aneuëk miet. Kureueng siat lôn. Aneuëk miet ka abéh pai. Nyang muda ilakée cit bak tuha peuet, tuha peuet lakée bak tuha lapan, tuha lapan lakée bak sekdes, sekdes lakée bak keuchik, keuchik lakée bak teungku imum. Wajar ka abéh reuleuh. Maka terhadap nyan, hai mak-mak meutuwah, hai ayah-ayah meutuwah, na aneuëk neu uroe nyoe, neujaga beugét. Aneuëk teuh jameun berbeda deungon aneuëk uroe nyoe. Jameun tapeugah bak aneuëk teuh, "Hai aneuëk, gata bék batat-batat. Bak saboh pijét kumeulet-let, bak saboh jamok kumeujaga. 9 buleuen kumeungandong keu gata. 9 buleuen 10 uroe kukandong gata lam pruet. Kulét pruet ma keuh kundo. Payah kupéh ulée kunyét kuboh, supaya bék gadôh rasa galak yah keuh keu pruet ma keuh. 2 thon gata jieb susu bak lôn." Peue iseuôt lé aneuëk teuh? "Gét mak, meulayeue uroe nyoe lôn hana batat-batat lé. Meulayeue uroe nyoe lôn mak, teutab lôn jaga peurintah droeneuh." Meunyoe aneuëk uroe nyoe, hai aneuëk, kah bék batat-batat. Bak saboh pijét kumeulet-let, bak saboh jamok kumeujaga. Peue iseuôt lé aneuëk uroe nyoe? Soe yue tanyoe? Pakon? Karena generasi uroe nyoe ka abéh reuleuh moral, ka abéh reuleuh akhlak. Maka pemimpin dalam gampông wajib ikut andil, berpartisipasi kiban cara generasi dalam gampông beuseulamat. Bak keudai kupi misal jih gampông Beurawang, na pông, na teumpat weng-weng chip, na teumpat peubloe-peubloe chip, atau na jambo jaga nyang teumpat iduek aneuëk muda, teumpat dipeubloe-peubloe chip, dimeujudi inan. Droeneuh peurangkat gampông wajéb neutham. Hana tham beudosa neuh. Pakon? Karena nyan tugas perangkat gampông untuk peuseulamat generasi daripada perjudian. Sabab judi jameun deungon judi uroe nyoe ka berbeda. Judi jameun igob watée dimeuk judi keudeh lauteun ijak. Isilak luweue keudeh lauteun ijak. Seumeuntara aneuëk geutanyoe uroe nyoe dalam masjid dimeujudi, bak teuras masjid dimeujudi, sehingga cok péng judi nyang rumoh bloe makanan, bloe minuman, ipajoh lé peurumoh, ipajoh lé aneuëk daripada harta nyang hareuem, kemudian diproses jeuet keu darah, diproses jeuet keu mani, sehingga melahirkan seorang insan yang berbentuk manusia. Rasulullah ka lheueh neupeugah, "Kullu lahmin nabata minal haram, fannaru aula bih." Setiap daging, darah, tulang belulang, otak yang diproses dari harta haram, maka neraka adalah tempatnya. Hai adoe-adoe meutuwah, nyang barokon gata hobi pajoh harta hareuem, mulai uroe nyoe ka jeuet tapiôh. Tapiôh ilée siat, kaseb nyan. Droeneuh ayah nyang neuharkat péng hareuem, kaseb nyan neupuwoe harta hareuem u rumoh. Idroeneuh mak nyang neupajoh harta hareuem, kaseb nyan taubat keudeh. Nyang peue ka karu bagi kueh nyan? Oh, asai ka meusalah peue tika karu. Boh bagi ju bagah-bagah. Geulinyueng keunoe. Kaum mak, kaum ayah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Maka hai peurangkat gampông, bak droeneuh na keuwajiban nyang geutitip lé Allah Taala. Apabila rakyat droeneuh lam gampông na teujeureumus dalam narkoba, teujeureumus dalam perjudian, neucetak teupanduk sikrek, neutipék bak ulée jalan. Tho nyang weng chip di gampông Beurawang, nyan HP kupok ureuëng kutampa. Idroeneuh nyang muda-muda bék kompak bak maulid sagai, nyan Itali beu teuh luwat teuh. Meunyoe bak maulid meuseulaweuet lom ramé-ramé, bak weng chip pih ramé-ramé. Ha, bék nyan, ubah keudeh akai nyan. Hana deungoe lé, ya? Hana deungoe lé? Nah. Hai mak, hai ayah meutuwah, neupatéh pih jeuet, hana pih jeuet. Donya nyang teungoh tajalani uroe nyoe kon teumpat tameulalée, mak. Kon teumpat tameulalée, hai ayah meutuwah. Udeb dalam donya nyoe siat sapoe teuk sagai. Seumeuntara udeb geutanyoe na tanggong jaweueb di hadapan Allah Taala. Lam donya jeuet takhém-khém, lam donya jeuet tameupeugah-peugah haba. Tapi neuingat, di saat nyawöng ka u keurongkongan, berpisah deungon peurumoh, berpisah deungon aneuëk, berpisah deungon keuluwarga, pat ijak tanom teuh? Pat lauteun, di likot meunasah, di likot masjid. Ngon soe teuh inan? Sidroe teuh sagai. Soe nyang peungon geutanyoe saat nyan? Adalah amal. Hai mak, hai ayah meutuwah, donya nyoe bék that neumabéh. Hana abéh. Meunyoe ka meutuléh panyang han paneuk, meunyoe ka paneuk han panyang. Bék sampoe gara-gara bak neupicrok donya nyoe, hana neureumpok jak beuet, hana neureumpok ibadah keu Allah, rugoe that-that. Keu soe neubeujuang uroe malam? Keu aneuëk neuh kan? Keu soe neuharkat, neumita raseuki uroe malam? Keu aneuëk neuh kan? Paleuet jaroe neumuboh alée lagée tapak sipatu. Keu soe bak neuharkat? Keu aneuëk. Tapi aneuëk uroe nyoe ci kalon siat. Bék lé takheun ineuk balah jasa geutanyoe. Meukeudroe nyang hana teuingat. Aci cék lé siat. Kidai-kidai kupi nyang na wifi uroe nyoe. Peubuet aneuëk geutanyoe inan bak warong kupi. Nyang watée beuet na jih inan. Nyang watée jak sikula na jih inan. Idroeneuh bang nyang buka warong kupi, lôn mohon sangat bak droeneuh. Meunyoe na aneuëk kamoe nyang teungoh ijak sikula, Nyang teungoh ibeuet, jak lakée password wifi bak droeneuh bék neujok. Neuyue woe, kah bék duek bak keudè kupi lôn, kareuna kah teungoh kajak sikula. Kah bék na bak keudè kupi lôn, kareuna kah teungoh kabeuet. Hai bang meutuwah, idroeneuh nyang buka warong kupi, bék sampoe gara-gara péng 2000 pirak neujak lôb lam neuraka beuh. Nyan neuingat, pakon lôn peugah meunan? Kareuna uroe nyoe aci survei siat, warong kupi nyang na wifi, padum persen ureuëng beugitu azan ibeudôh jak seumbahyang. Bék jiôh tapeugah cuntoh. Teungoh taduek-duek, tiba-tiba watée meugreb ka trok. Aci survei, padum persen aneuëk muda nyang ibeudôh dari teumpat duek ijak seumbahyang, dan padum persen aneuëk muda nyang iduek bak thot hingga ka abéh watée meugreb jih gohlom diseumbahyang. Ureuëng tabangga-bangga teuk nanggroe Aceh Darussalam. Ureuëng lam nanggroe ka abéh pungo dum. Meu Allah Taala hana ituri lé. Jameun oke tapeugah nanggroe Darussalam, masa Sultan Iskandar Muda, sehingga Aceh masa nyan ithée lé sebuah negara, menjadi sebuah negara superpower di antara lima negara yang lain. Pakon? Karena Aceh masa nyan, masa Sultan, hukum Islam berlaku, berjalan. Nyang hana seumbahyang, koh takue. Nyang berzina, rajam. Nyang mabök, keunong had. Nyang meujudi, keunong had. Sehingga hukum Islam masa Sultan Iskandar Muda berjalan. Oh, tapeugah meunyoe berjalan hukum Islam lam nanggroe geutanyoe, abéh maté gob. Hai. Na ureuëng tinggai seumbahyang limong droe. Tapeutobat meulimong ié. Meulimong ié hai tem. Lhée goe tapeutobat meulhée goe hai tem. Cok aneuëk muda nyan peuduek inan meulimong ié. Cok sikrek pideueng, pru bak takue. Ulée rubah u tunong, badan rubah u barô. Ikalon lé peuet, lé ngon nyang peuet laén. Ikah kiban, ka tobat atawa han? Atawa lagée sijih, meupisah ulée ngon badan. Putra iseuôt lé awak nyang peuet nyoe, "Ikée Teungku Kadi na, ka uroe nyan ka reuncana kutobat." Maitam lé jih. Man uroe nyoe jih ka maté, ilôn kutobat. Peuet droe seulamat. Meunyoe berjalan hukum Islam, nanggroe Aceh uroe nyoe kon meunoe. Oh, keudroe tapeugah, kiban tapeujalan nanggroe Aceh syariat Islam, karena nanggroe geutanyoe kon mantong dalam bingkai NKRI. Hai, Aceh na hak istimewa untuk peujalankan syariat Islam. Hukum jinayat na kanun. Man pat takalon pancuri ikoh jaroe na. Meunyoe korupsi oke lah, laén surah. Nyang cucu ata gob, pat huköm koh jaroe na. Maka cit kupeugah, den-den pula pisang, bang-bang pula pale. Bak-bak syariat Islam, nyang peunteng pruet beuraya sabe. Jadi huköm Islam nyoe han berjalan. Han reuloh aneuk muda meunyoe berjalan huköm Islam lam nanggroe geutanyoe. Takalon Brunei Darussalam, kiban makmu nanggroe. Kemudian Turki, kiban hayeue uroe nyoe nanggroe, nyang baroekon dipegang, dipimpin oleh sekuler dan liberal. Hari ini Turki menjadi sebuah negara yang hebat. Rezekinya makmu, ureuëng rakyat geugét-gét akai. Pakon? Karena rakyat ka taat keu Allah, pasti geubri pemimpin yang taat kepada Allah. Bèk nyang meulumpoe beurawang, geubri pemimpin nyang gét keu geutanyoe masyarakat. Meunyoe geutanyoe masyarakat meuutak uyap. Bèk keu nyang meulumpoe. Meuseu contoh keu syiek beu ureuëng tem pike keu agama, tuha peuet, tuha lapan, tuha adat dan sebagainya. Bèk nyang meulumpoe. Meunyoe geutanyoe rakyat han tatem pike keu agama. Maka wabah that, sultan adalah raja. Raja yang paling besar adalah diri kita sendiri. Geutanyoe pemimpin terhadap anggota geutanyoe. Rakyat geutanyoe teuh mata. Aci survei that. Padum persen mata nyoe tapakèk untuk baca Al-Quran. Jameun nyoe, watèe tajak rot-rot sampéng rumoh ureueng gasien, tadeungoe ureueng baca Quran. An en on, ban ben bon, bak rumoh jih Abu Tausi, alamat bak rumoh jih ka Yasin, alamat bak rumoh laén lom Ar-Rahman. Rata rumoh ureueng baca Al-Quran. Sementara uroe nyoe, aci deungoe siat pat rumoh lom nyang na ureueng baca Quran, lheueh Maghrib pat. Hana. Karena begitu lheueh Maghrib nyang geutanyong remote pat, keuneuk nonton sinetron siat Cinta 2. Yah peurumoh santeun bangai. Na tadeungoe cupo ureueng baca Quran lheueh Maghrib? Na. Bèk hana payah deungoe, idroeneuh lheueh Maghrib na baca Quran, bèk na deungoe gob droeneuh na. Meudroe geuh hana geubaca, kiban tadeungoe gob. Maka robah keudéh ata nyan. Ubenoe ka umu teuh, dimnoe ka umu teuh, dimnoe ka peurjalanan udép teuh. Desya teuh ubé-bé raya sapo ka. Aci sortir siat, seujak balek, seujak mukallaf, dimna maksiet nyang ka lheueh tapeubuet. Geutanyoe agam peukaru peurumoh gob, geutanyoe peurumoh peukaru lakoe gob. Geutanyoe nyang agam-agam, naudzubillah, meuzina ngon aneuk gob. Taba-ba aneuk gob. Dimna desya teuh. Maka jih lôn peugah bunoe bak awai bab, andai kata na Rasulullah hari ini meu'ah neukli. Hai droe keuh nyang muda hana salah keuh, hana upu, salah droe peue item. Hai droe keuh hana salah, karena ka item jak ka baju mata pri pian. Ka baju, pokok jih watèe iwoe na. Beuleumie ai. Meuaneuk gob pih. Hai cupo neupatéh pih jeuet hana pih jeuet beuh. Neuingat haba sigam bangai nyoe sikrek beuh. Bak zameun nyoe barô seulamat aneuk dara deung beuna konsep, beuna syarat peuet boh. Peurtama, aneuk dara droeneuh beu itam that-that beulagèe tangoe itam. Nyang keudua, syarat nyang keudua barô seulamat aneuk dara neuh beutumbon that-that, that-that. Beuraya ju tumbon. Nyang keulhèe, ureueng beupaneuk. Nyang keupeuet, beucong-cong ujong deh peugah haba. Apa nenu, bang? Nyan insya Allah, meunyoe na peuet boh syarat nyan bak aneuk dara droeneuh, insya Allah, bèk lé takheun kiamat meucukèh. Aci keuh meunyoe kon hana sép syarat nyan, aneuk neuh muka lagèe uroe nyoe, keunoe meuboh manok, badan lagak. Han seulamat. Han seulamat. Beuneupatéh lôn. Han, han. Yakin neuh? Hakul yakin. Han seulamat. Meunyoe bit seulamat, pasti reutai. Watèe tabuka tabak, soh barang. Jeulamé 20 mayam. Jeulamé 20 mayam. Malam pertama, soh barang. Ya awak kèe bak kumita jeulamé, tusuet leubo-leubo. Ya neuh dara neuh malam phôn, soh barang. Soh barang. Man, peue kupeugah? Han tapeugah sakét até teuh, tapeugah tantang gata. Kon. Idroe keuh nyang dara-dara, buet droe keuh. Idroe keuh nyang muda-muda, boh kiban peurasaan keuh. Ka mita jeulamé dari Beurawang ka jak u Malaya. Lheueh kamita jeulamé déh na jeulamé meu-20 mayam, kawoe keunoe beurawang, kamita dara barô. Keudroe na dara barô, meureumpok dara barô. Lheueh kameukawen hana kateupeue droe, kapike ureuëng saleh. Keudroe malam phon soh barang, kiban peurasaan keuh? Meunyoe kèe jeulamé pulang kulakèe, jih kutampa kuyue bak mai. Hai cupo, hana mangat that bak tamita jeulamé beuh. 20 mayam, simayam padum? Takali jeuet hanjeuet, 2-2 juta, man 2-2 kali 2 padum? 40 kan? 40 juta keu jeulamé mantong. Hana sibungkôh masôk. Rental moto keu ureuëng peusijuek. Ija nyoe ija jih lam nyan. Sewa nyoe sewa jih. Óh nyan silop pih hanjeuet murah-murah. Itu punya péng dalam kawin 50 juta. Malam phon soh barang. Maka leubeh gét kacok péng 50 juta nyan, kabloe tanoh blang, kamoe meu-ueh keudroe keuh. Oh hai kamoe kacok péng 50 juta nyan, kabloe peubrek keulileng kajak top-top padé keudroe keuh. Rugoe. Maka droe keu agam-agam nyang muda-muda kaingat haba adoe keuh. Watée kameukawen, kamita peurumoh nyang na beuet. Kamita peurumoh nyang salehah. Oh teungku lôn preman, kiban cara kumita peurumoh nyang na beuet? Hai bangai, ka droe keuh preman, peurumoh keuh bék preman. Meunyoe droe keuh preman, peurumoh keuh preman, watée lahé aneuëk, krak preman. Karena ureuëng inong nyan pabrik. Kon pabrik keulileng, pabrik memang. Tempat melahirkan produk-produk yang berkualiti tinggi. Meunyoe pabrik hana beres, kualitas jih juga hana beres. Salah beuneung ilôb lam jarôm, salah jarôm ilôb lam ija. Bék peusalah aneuëk batat, ma ngon yah hana gét geudidik aneuëk. Maka Luqmanul Hakim neuwasiet, "Ya bunayya, birru walidaik." Kaum mak, kaum ayah yang dimuliakan oleh Allah. Droe keuh nyang dara-dara, na siap kajaga droe keuh? Hah? Siap? Oh, jaga droe, droe keuh na maruah ureuëng, droe keuh na wibawa. Deungon beureukat lahé Rasulullah keunoe. Data droe ureuëng inong nyang tinggi-tinggi that jih. Tingek-ngek, tingek-ngek, teudahe-dahe payah dua. Tapi deungon beureukat lahé Rasulullah keunoe lam donya, ureuëng inong nyoe geuangkat maruah, geuangkat martabat lé Allah Taala. Hayeue keudroe ureuëng inong nyan, tapi neujaga maruah nyan. Beutôi-beutôi beugét neujaga. Bék neujak beuh-beuh droeneuh. Hai takalon luwat teuh. Di ureuëng pih jeuet, bat luweue kut-kutat. Meunyoe tateumpak, bat takue roh. Maka dalam syariat geujaga. Ya Muhammad, qul lil mu'minat. Wahai Muhammad, katakan olehmu pada perempuan-perempuan yang na di kampung Beurawang. Mah na sambung sagai ayat. Yaghdudna min absarihinna. Hendaknya mereka menundukkan pandangan matanya. Inan terbukti bahwa lé Allah Taala na ultimatum khusus terhadap kaum perempuan. Hai ureuëng inong hai, seolah-olah neukheun, watée tateubiet u luwa, tapakée pakaian, tajaga aurat beugét. Idon nyang tumbon-tumbon, meunyoe neusôk pakaian longgar, dari tumbon nampak badan neuh ideal. Nyang pijuet-pijuet that, watée tapakée bajée nyang longgar, nampak jih elegan sangat. Nyoe geutanyoe pijuet, tasôk luweue keutat, pha teujok cungke gawa. Boh keuieng teubeuet ôk, hana meuleumah-leumah. Meuseu tinggai jak, tapeugah pak meuseu meunoe, kan? Tapeugah pak meuseu meunoe, kan? Tinggai jak, kan? Cret. Bak takue roh, kon bak gaki roh, pak, bak takue roh. Idroeneuh nyang tumbon-tumbon, neupakék bajée beugeuruek bacut, supaya kolesterol nyan hana deuh inoe bak rueng. Man meuseu tanyoe tumbon, tapakék bajée meuseu keutat. Nyoe ka meulipat-lipat kulét rueng nyoe. Man gaya jak laén bacut ka meunoe teuh. Man, jadi kolesterol deuh 286 cot ibu deuh. Tajaga aurat beulagak. Kamoe ureueng agam na beudosa? Hana. Mangkai kalon? Hai han kukalon barang lagak, kiban bék kukalon. Han takalon barang lagak, beureutoh barang. Watée takalon dosa. Maka uroe nyoe harus sepakat. Na sepakat. Droeneuh ureueng inong jaga aurat. Droeneuh ureueng agam na jaga mata. Watée na, astagfirullah. Selesai masalah. Maka hai mak meutuwah, hai ayah meutuwah, bak droeneuh na peumimpin teuhadab jaga ata nyan, kon teungku. Idroeneuh lakoe bék jeuet keu lakoe nyang yo keu peurumoh. Bék watée peurumoh iteubiet dari luwa rumoh, ipakék pakaian hana meunutupi aurat, han tieu teut yo neuh. Takoh hana ibi péng ngon bloe rukok. Oh, bék, hase. Geutanyoe ureueng agam adat beugasien-gasien that teutap bos lam rumoh tangga. Bos geutanyoe, tapi hana péng, adat hana péng, bos. Ureueng inong nyan lamiet. Bék watée ka hana péng teuh, ipeulamiet teuh lé ureueng inong nyang ka bangai geutanyoe ureueng agam. Idroeneuh ureueng inong bék neupeulamiet lakoe neuh walaupun lakoe neuh gasien, bék. Sabab gasien-gasien that lakoe neuh, lakoe teutap bos. Beukaya-kaya that droeneuh, teutap droeneuh aneuk buah. Oh teungku, jajan lôn bi, adab droeneuh bi jajan, kamoe ureueng agam teutap bos. Man péng rukok bak lôn, adab péng rukok bak lôn, kamoe ureueng agam teutap bos. Jadi, nyoe, maka droeneuh nyang dara-dara, nyang reuncana neumeukawen, jak kursus ilée, kursus pernikahan. Bék uroe meukawen ka meucre lé, sibok awak lôn teungku bak peutupat awak droe teumaleuek. Bak meukawen, phon-phon sagai nyoe romantis keudeh. Sibuleuen dua buleuen, upload bak Facebook, upload bak Instagram, peuék bak Telegram. Mat-mat jaroe lom. Ikheun lé ureueng lé ngon-ngon, mangat keudeh lagée jih, teunang keudeh udeb. Ipeuleumah bak teuh. Neu hai jih, kajak pajoh su tuya lom. Geutanyoe gadôh inoe beurawang meusaho dan tajak. Hai, ureueng nyang seunang bak Facebook, bak media, gohlom teuntée seunang lam rumoh tangga, nyan jeuet neutak tanda beuh. Neu nyoe, iduek bak su tuya, teungoh ipajoh KFC dua, teungoh ijép ié, mat keueng poto upload. Hai, nyan bak media sagai. I rumoh han sép piréng bukah. Bék teugoda geutanyoe ngon ata-ata nyan. Idroeneuh peurumoh nyang lakoe neuh kon seleb, bék neujak peuleumah-peuleumah. Neu hai jih mangat di lakoe selebgram, artis TikTok. Maka bék kameukawen ngon teungku, kamoe teungku hana masa depan. Sabab kamoe teungku nyoe awak pajoh boh seudeukah. Beutôi, hana salah. Si awak pajoh boh seudeukah, tapi boh seudeukah nyang ipajoh lé teungku, boh seudeukah halalan thayyibah. Halal, cantik, lagi bagus. Berbeda dengan boh seudeukah nyang ipajoh lé awak nyoe. Maka untông teuingat ku, bak chip nyan gantoe nan, bék lé kheun-kheun boh seudeukah, kareuna nyan judi gantoe nan, boh dajeue gantoe nan. Bék lé kheun-kheun boh seudeukah, boh dajeue. Kaum mak, kaum ayah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Maka hai mak meutuwah, hai ayah banmandum, aci neupike siat deungon pikeran nyang teunang, deungon pikeran nyang waras, deungon hati nyang teuntram, peubuet geutanyoe lam donya nyoe lé. Aci pike siat, peubuet. Peubuet, ci saut. Nyoe pura-pura cerdas cermat. Nyoe keulompok A, keulompok B, keulompok C, nyan peunonton. Ka, peutanyaan, peubuet geutanyoe lam donya nyoe cupo? Carông droe keuh. Mak keuh kon ibadah keuh saut. Lhèe ploh thôn. Idroeneuh cupo, peubuet keunoe lam donya nyoe? Boh? Tempe-tempe ban. Tempe-tempe ban. Idroe. Peubuet keunoe lam donya? Ah, nyan bereh. Bèk tempe-tempe ban. Kaum mak, kaum ayah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Mak, udép dalam donya nyoe neupeugah lé Rasulullah, "Ad-dunya mazra'atul akhirah." Dunia nyoe tempat berinvestasi untuk menyelamatkan diri daripada api neraka. Artinya, donya nyoe teumpat taibadah keu Allah. Bèk sagai-sagai hai mak meutuwah. Bèk sagai-sagai hai ayah aduen-aduen meutuwah. Bak neumita keuteunangan inoe lam donya nyoe, idroeneuh hana neurumpok ibadah keu Allah, bèk. "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Allah geuciptakan jin dan manusia hanya untuk beribadah kepada Allah. Maka dalam ayat nyan, andai kata kehidupan geutanyoe dalam donya nyoe tidak taisi dengan ibadah, maka dipastikan kehidupan dunia nyoe hana manfaat bagi geutanyoe. Inoe i donya meumasalah, u akhirat pun akan meumasalah. Kemudian rahmat dan sejahtera sama-sama kita limpahkan kepada baginda kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyoe mantong mukadimah cupo gohlom dakwah, karena nyoe dakwah maulid lahé Nabi kan rab-rab suboh. Maka eunteuk tanyoe akan tacerita masalah maulud Nabi eunteuk rab-rab suboh. Kemudian kepada al dan sahabat-sahabat beliau yang telah ikut andil berpartisipasi, berjuang bersama Rasulullah demi tegaknya kalimatul haq, la ilaha illallah. La ilaha illallah. Hana Tuhan yang ma'bud bihaq kecuali Allah. Andai kata lam dada geutanyoe hana tersimpan kalimat la ilaha illallah, maka dipastikan dada nyan dada-dada yang tidak bermanfaat kepada Allah. Maka hai aduen meutuwah, hai ayah-ayah meutuwah, pakon lé geutanyoe setiap zikir geuyue dahulukan nafi isbat la ilaha illallah? Pakon? Karena pada kalimat la ilaha illallah tersimpan segala abid dan ma'bud. Maka kehidupan geutanyoe u dalam dunia nyoe supaya menjadi manusia-manusia yang bertakwa dengan la ilaha illallah, kita sempurnakan dengan tiga ilmu, ilmu tauhid, ilmu fiqah, ilmu tasawuf. Di saat geutanyoe maté ka sempurna lhèe boh ilmu nyan, insya Allah geutanyoe seulamat, lepas daripada azab kubu, terlepas daripada mahsyar, selamat dari bermacam bencana dan musibah, tembus u dalam syurga. Apabila kehidupan dunia geutanyoe hana glah geutanyoe lhèe boh fardhu ain, maka dipastikan geutanyoe tanggong jaweueb di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Keudom untuk tasimpulkan, leubeh mudah dan gampang, Andai kata na papeuen tuléh nyan akan tatuléh. Ya, tatuléh, tatuléh. Keu tatanyong teuk inoe saboh-saboh. Nyan baru beres. Hai mak meutuwah, dalam kehidupan dunia nyoe, barô geukategorikan geutanyoe ureuëng nyang bertakwa di saat geutanyoe na tamita lhée boh iéleumé, dan lhée boh iéleumé nyan sempurna talakukan. Geutanyoe nyang berkaitan deungon iéleumé tauhid, sah, glah, iktikeuet di hadapan Allah Taala. Bak Allah Taala na wajéb, bak Allah na mustahil, bak Allah na jaiz. Dalam huköm fikah na wajéb, na haram, na sunat, na mubah, dan laén-laén. Inoe tapeugah teuk peutanyaan. Cupo, peue makna wajéb? Peue makna wajéb? Kiban? Tapeubuet berpahala? Ha, takeubah berdosa. Kiban makna wajéb bak Allah Taala cupo? Hah? Alah, bak ureuëng agam hana peue tatanyong. Hai cupo, makna wajéb bak Allah Taala kiban? Ha, tapeubuet na pahala, takeubah berdosa meutuwah atau syurga. Nyang keu lheueh nyan rakyat na, wahai peurangkat gampông, nyan contoh. Nyan bebe ka umu teuh, makna wajéb bak Allah Taala gohlom tateupeue. Maneubayang ju keudroe teuh. Hana teupeue. Makna wajéb kiban, tapeubuet na pahala, takeubah berdosa. Hai cupo, kon nyan makna wajéb bak Allah Taala, nyan makna wajéb bak syar'i. Maka jih watée na majeulis taklim neuikot. Oh, geupeugah, nyan teungku geujak beuet geutanyoe, sinak le seudeukah keu geuh nyan. Hai, kamoe teungku nyang seumeubeuet seudeukah teutab lagée thon. 2000 pirak sagai nyang mat parang nyan. Man putra nyang neureumpok ngon kamoe jak beuet keupuasan baten. Inan. Maka hai mak meutuwah, sangat pantas dan sewajarnya kita mensyukuri terhadap kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan cara kita yang berselawat kepada Rasulullah, dengan cara kita yang membaca sejarah-sejarah Rasulullah. Idola kita yang adalah Nabi, bukan artis, bukan selebgram. Idola geutanyoe Rasulullah. Kon artis idola geutanyoe. Bék salah-salah cok idola teuh. Bék sehingga kehidupan geutanyoe tameucontoh bak artis. Taeu artis pakek luweue keutat, geutanyoe beurawang pih pakek luweue keutat. Tinggi-tinggi, tinggi-tinggi. Hoi, idola geutanyoe Rasulullah. Kiban akhlak Rasulullah, kiban kehidupan Rasulullah, kiban cara berpakaian Rasulullah, kiban gaya Rasulullah. Bék salah idola udeb. Meunyoe salah idola, sesat udeb.